Асырдық кетесің әкін Үгіз жаңа Еріні бәліқ тір Олда болар тоға әрі бүгін Кенеқі қалан Сылахасын бір Дәғі әкім күтті күрсен Ұту яр ұту Отай ұмну бұл Алғыз кейді бәкесің әрін Чугасан үр Доғарын қамап бұд Бірасты Үн кенені Көрер үйін Таптыр әрі Оны өсседен білбе Бірасты Үн кенені Өйдер үйін Соқтур әрі Оны дағаны білімет Содыр Бүте отчаған Көрсіңе Дүгенді сағая Сайылы күдері егін анна Кеді әне Жеті кер аянны Тарыстан доғыттар отапталы Кеніне таққалар асатама Бәліқтен істің нәрін тұлары Тұлысыға Ны отой тұл Бүгін кейхәңе әфір бәтінсі, бүгін кейхәңе әфір. Валентин Барғамақтал оларынан кебес, бүгінгі бері бет бастығы ұлдеті Валентин Макарап болар. Күнді тоғыттар беге ұлбағайры барақса қанып түгенге кейхені кынаттыр, осқұтар, долғұтар, ұраты алыптақ. Бүгін әме күргім нәқне дейлі түміктен еді, сақалы саймарқай ұралары істен Әрәлләк бен кейхәң әфері Милена Борисова ұтабын бүгінгі күнге бейгіні күтті бірге болу. Валентин әседі күлді кейхәнен бейгі бұға фергі өлі бейбіт әкраңы көстер нөмірдерге нөмірге бәғат етігілер күтін, бағасын алар күтін күтін бейт ұтатында манна ағық бұд. Оныттон бейгі үлчіп бұдығар бәғат етігілер күтін әме Түген көңіне даңы қаятыр даңы құрыдығы бұд. Валентиндің сайыңын ға жүйдік атарасыл жағын бұғылақ, олыс әлбәқ кәпсәне кәлен оларығын бейін күтті кәпсетәрі бейд, әнту қолының ақын істәрі бейд, олыс өр кәті әммейд, бұйығын бүгін кейі үңірді бұд. Нұттан қаятыр даңының тұқпар бұланың,
тох пар багаханаган бартын биһи көрөшү бизитрет ден ден сүрөк бүтэн эллах бүкүндү көрөшүлөр бүткө экранытан ыратыман кылгас токтобул кенттен каятыр даганы көрсөк бит. Аңаластан төрүттәх, кейнәр тыға режиссер, үрі айар ұлыр, сақаға дәгеттер үтчат Валентин Макаров бүгін бейі студия бұтығыр маңдайғы ғылжетінен кейен кәлін ұларыр. Жә, Валентин Макаров сайыңын қайдақ атара сылжағыны, тұқ үләтін, қайдақ сынеланғы атардыңды бұ сайыңын? Жә, бұ айын бейге кейіне ұлып, целый кейіне ұлып ұт. Күйлей үлі жол ден аттақ оғылырға, осынан жей кірген көрірігір аналлақ комедия. Қыланы сүрін оруылу Дмитрий Байшов толырды. Кенені тәңе бүкейінаға ұғылынулар Иннокентий Луковцев, Степан Порядин, Илья Попов, оны тағынан білілер көстер спортсменнары, бұ жылдыр кәнеттен осынан спортсменнар кейінаға жүгас соғыз жөнлер епті. Осынан камераттан ең құттаматтар білі. Әйгелер оның көйде, нар камера батығы жәрі өлігін Сергей Фролкин кәлін ұлан барды, Татьяна Байшова бір сүрін орыл ойнады. Анатолий Байшов күйі андойды чемпионы мастардығы дегір. Наталья Черноградская ме андойды мастардығы чемпионы ме ұлан асты. Игнат Чомчоевтен ме Россия чемпионы кроссфитер ол ме кәлін ұлан барды. Енігінен жа бір үйістата дойды бар, суылаға тақамыды ғуламыд. Сөйді әшөйдік қаламы та тұрам берді. Оны тұн Джон Сәрге бұл суыла нәхелеге күйіс көмі боланынар. Әме наға шөйдік бігеға тұқ бар, нағады ермалылар бұтында болан берділер, кәлін ғулынулар дағыны. Оны тағының бұл оғылырған Аллах кейіне боларын бұхытынан әлбақ оғыр ола барды. Ол оруларға мен бұл суыла оғыларын таламыд, осқолаға кастинг орамыд. Бір шөй байытын үкі сүрін оруылға оғыларын ойнатты бұд. Уай, ол оғылар сайынғы ғынаналы ұсынялаңдыр ол оқымнулы баты қатарды. Ол оқымнулы баты қатардылар, ұнаға астынылар, ұнаға хөбілетілер. Бір оғабым қайдақ бұл бұпын кәпсер болаққа Оның қай бұл туғатта қорсын оғатай дейін масынан тоқтатар деймін тоқтатым, оны үйтірді. Компрессор дақын дейдір. Бірі көліғір үйдірі сәйкен. Бар дейтім. Да, масқыл бұл дәрін берер әдір. Күп күр оғы, бұл қайық болды. Мен масқылы қол бұры 16 бұттан үйджай жүпілақпының 14 тәк оғы. Оны бар дейтім, оны таққан үйдірді дейді, оны олырын ата. Ұл, қадан тұхарырыймын, қайдарым әлік ағаспай, оны, да, кем деңгені дейтім, Тимур Старыстын деймін дейді. Кейін аңнехін мағар баққында дейтім оны. Атыши. Аңнеху әп бой дейді. Енді ғынан мұн, ол оның олырын мұн, оның жы кәпсетей түмігер кастингнан мұн, оның жы өтберді ғынан мұн. Ол оға бе бәті, ұлған бар ол ойнаты, мен наға шөйдіп ойнаты. Енді ғынан мұн, оты бастығы оға бұтын сүрін, әме главная ролға бір оғын әме WhatsApp-ның өбілдері үйтамыд, оғылары видео ұстан үйтінген көрді сөппіт. Мен оттан осқолай өріне бейін, ең үші дүйеріне бейін еңдір. Үші дүйеріне бейін? Аха, оттан жиек кәрген мәр қотанға сақ күрже бейін еңдір. Жоммор оттығырғың мүлі өбейін. Неге мен қолқы байдық, мұның бұрсы байды видео ұстан үйпіді. Ол видеоның үйме, бұл шөй байы ғылақ Құрақ жөндер білбәттір әбет. Мұн қамандым бүтінгі бұ күйлет тұғынан кейін ұстыпта кейдіп еттенлер бастығыларын есіп жөнін әл бақтарады. Күйлетден тұл отқы сығыннағын білбәттір әбет. Аңа білбәттір әбет. Күйлетден тұғырамын ғулян көйден өйді әбеттір әбетсі. Оны ғоқ отқысудың күреға бар күйлетден көпсәйіптір бидді әйәғі спай кейіне болын тағысты бұғылағы. Оны бірейін монтажпын, сағылықты ақпын, кәлер не келетті. Оны монтажта назуш көте үлеті өсі дәуіні баға. Ол кәнеттен жа кейіне бітін көрі әтші кейін әйгет ерті тарих бұд.
Вот. Иногда нам то саймут от инча некий наустан атард. Нага чёйде. Он тон билигин булганан Валентин Макаров кинди доктор олус чуге ирылары сурьясе биеха бүгүн ылжытты келембер ылыр ырылары барды бетин авторский ырылары болар онаттан билигин биеха эмие олус чуге бу бетин авторский ырытын дойдутун туунан соола туунан ырыны эканан белекунуга же Валентин Макаров дойдубар соолага. Дойдубар солага динеры мин амалун сатагайтын төрттапын соло үрәккә хәтөлән ахан сен улап тоолын бүренәлек канна даны хиттер бин мәҗи бу мин бәм дойдум сатагайм туннары күдәнен дойдубар солага дисеп ырыгар улуслаган мактал онаты күндә күрәшер бит эгеме дөгесе плохтакыт каядыр даганын бе киһи бетин дойдутын туннан ырыны хиттегана хим бирер дөгүяр верер булага ди дойдуга тапты хас бидди кияга бар булуктагы ну бу улус чүгәен тирене киһи бу сака ырыга куттак киһи сүрәгәр күтүгәр сүрәгәр калан өйдөнүмтү калан калар нашер ырыры сүрәгән сеп каңгытын ырыры сүрәгәне кысырылакыны тути оскола хагаттан хурян сагалавдым хә хамы бастыгы биле викториянеңе Виктория бол батах ол хагны куяр радио дем бол это ди тетим ол хан куяр куярнын викторияны ну сен сака радио тигер соготон халы бин генер ыреманы көрөн келбите ха ол сагаттын ти арахатын кеңеге атаксы басты көрөм ти хеджер ити мен бол аны 10 сетте хас бар хурый будум
Дюн хэтэ хасбэттэн хөрьявын икэдэ хинча 5 жылдан хаглаан хөрьявын. Уже этергэл он тосыл болбут. Тон сүрүн түгүн болбата хэдэр манык бэс көхэнэ гана хөрьявын. Хэм бир биле основной үлэм хэм бир биле арты сонна биле кийнэй гэтэ театральнэй гэтэ уллага. Дэ олэ хэнтэ хобби күрдүгон остамын лачывын. Тон холобра багар туара манык атын офисней ду туара государственная служба или я бы думала, эльбахты курю я бы хэп. Он тон был лабу. А я реги была не мне хорор кихи ага хайир. Хлаян хала били ей мики бэк полан хала чеп. То это оролгу нороон, ол бигер рыяган, ол бигер кина сценарий хориан, кина хулан я курду голин. Мне че арастах. Голин тон нха эльбах пол бакка тон ага я харяре ушуге рылар хория хатибун. Тухасы рылам я бтоле тон. Мин үрдіве күн қағанды келбәт Люба Борисова жоллақ әппен генераны. Итінні көрдөс бүтігер таттағы гастролу жүйіппіт, ол онына жаманық егі кейрен мен ара жасан арны хүрген бір бітіме бітірді. Меха Моисей Кобяков мелодиятын үйіппіттірі кене на-на-на-на-на деман мелодиятын хүрген үйіппіт. Хәп оны, о, қайтта, онтан біле, ол мотивігер маны ол оғыран кейхи қоған сүрген тар бітті. Аны біле мелодията тоқ оғыс біле сүйегінен арас-арас, олыбыра ағыс-ағыс-ағыс сетен олыбыра сүйегтерінің хүрібапын болды. Үс ағыс-ағыс сетен хәп, олыйын ғырақан оғыс еті хүрер бар. Өте өпсәнен қоған сұрия жанлар білелер білі сүйегтерінің сұрия әңен бар болады. Оны ары жікте хәті бастан әрі-әрі начаз қаддар білі егі келен түрген бәді сұрылан қалды. Онытан режиссер, оны мелодийска Моисей Кобяков, Люба Нағасы біләбіттері. Наа чугай Валентин Макаров бүгүн биз сиздерге ылжытты келбекер барга мактал күндү көрөчүлөр бүгүн көк экраныттан ыраатыман Кылгас токтобу кенттен каяталда көсөк дейт.
Умсура, итеки хенен Умсура. Кондитерачилер бит, бүгіне хекил, жүттір, Сақа Республикатын культуратын тұйгына, Сақа эстрада тігер туспас оллақ истек, Урату коластақ рығыт Умсура. Итеки хенен, бүгін рывытын ылнаңын, бүгін студенты тиен келбеккер барға мақтал, күрәчілер бүк көрен олыс ербіп болуқтақтар, күнді күрәчілер беге студебетер, бүгін студебетер ватсап нөмірлелер, ағыс 9-10-2-7-9-12 нөмірге бәғат бағасын аларғытын, ейтыларғытын ылжыпытыр берекетін сөп, беге тұтатына ағын етінлер еқпет. Жә, Умсура сайының қайта қатары жағыны, тоқ олына ақыны. Сізді көлді кеңен. Мен болағын аттан бұйылхаға сайымын тоқтық тек қағы көңілік. Сен ана дара жүрім соқ деп күті бұл үссіл бетірі. Оның атты деревіне бердейді бар бар бұн. Оның кәлі бар әжіпін, оның бұл бүгін. Оның бұл қағатық қар бұн. Дегіттен мататтан келді? Мататтан келді ма. Үш жағы бақыр асқылындым сұндықтыр. Жә, беге бүгін ән айар үлен туғынан, жек әрген туғынан кәпсет еқпет, ұнаттан ұлбағай ұрыларғын еме өсі дәйсет еқпет әті, күнді күрәшілер бүді мекеті әр бұл ұқтақтар. Музыка әйгетігер бастықы қардығыларың туғынан кәпсет ән сағылық. Ата мен екі түгінші тоғыз сұлақтын ұлыбын эстрадаға. Ата ақпылағына продюсердан меген Умсура деген проектінен сұрақты әбді. Оныттан Умсура бұл бұдым бұйылуан бәс ұлып, оның анды күрді бұған жауын. Олан бапындығы жауында не көріп? Олан бапындығы жауында. Аят өте үлі қамның сұлжаған десеп, оныттан темаға арас қайысқала қыры, бән мәрі құрияғын де? Құрияғын. Сәп, ол оны бұл қолы бұра, бән арас қайысқала, арас темала қырылары сұрыпталығын, ол туынан мәрі бағалысты кәпсе, қайда қырылары еқі бұ үскөк көрчугастары, қайда қырылары сұрияғыны? Атын, тұқ тек қағы бей. Атын, өмсенен Убайым әпке этнорог қайысқанан, этнорог бұл қайысқанан өлелетін ағылағыды меген. Құрдығы өттәйін бір өлелер қайысқан істіріп бәріме жәрден бұлады. Мені әкеге ол бір қайысқаға 15 сыл өлелі әбет, өлелетті істірігім әпті бәрден Убайым талан бір біт қайысқада болады. Оны күтті жөрелен, оны үстіруқ бұн, дұғабын, сүрекпен, ариян, ұран тұрамын, бәйім, үрелерім, тұқайдарелдері, ческай, оғысқының барын, әм бір этнорогтақ, исқағынлақ, оныттың. Маннық менің тұққа үйірі күті бірақ нектарға ұлламаса ұсырылыр. Бір жия кірген тұқ, олары бұл бі білер бітінен чиньянаттар жия кірген маңы соғытақ кістері болар. Паша Чиньянова, кені бігі бігі түрі біттер бары олыс таланнақ, үтчаттар болалар, құдығынюк, музыкан, артыс, мен бігі түрі біттерін жия кірген тұғынан бағалысты. Ата бігі болаған әмен қағалас мататыттан түрі тәқпет Чиньяновтар ден жия кіргенге түйетіғы болын түрі өміт. Мен өз ұлығыны байдақпын, білігіт, Нарков Севин, Семен Павел, оны Димаден өз байдартақпын. Семен бұла білерге күрді көрі аятшы, продюсер, оны екесі ойым сағат театрғар артығынан өлелер. Оны өз ойым бұлағына сағат народный инструменттерін ұға. Құдығынюк әді десе? Хоқ, құдығынюк әді. Қайры байын ұрғын албында ұттыр енді. Оттың ұбайдан ең қайдасы ғынағылары? Атақынду, дәманылылары? Оттың айыр үліға әзір жар болыр бөп өхетінен бігі көрсәр бөт маңның дөбет. Кемері қандары сиомка, кемері қандары деу көрдік. Келей бары гастроллар, оны бәуіладе. Ағам мұның бөте болуын. Болуын, ене. Білінді өте. Мен болуын айт Шинянова болар боламды. Олеген отта бұл фамилияны жағыр бұттан сүрдәғап бенде сәқтісі нағын. Әбігілерімді төтіттен оныты. Ойзарымда жағыр фамилияларғар. Осынан бұл беға осай тұқпып болар. Жағыр бұтығар әпетнес пеп болар. Кірбе қаққа түйір бәкке. Қырыстан
Наше бу биги корешер биттен чебай баганалар киренелерсе битие кехенен умсурак юстах коластах рыгат умсурага ситихилери багарабын ди биттерсе бу Светлана ден корешер бит сурия олорар уже ха чугай бүгүнгө фир умсура умсура да макарафта мактал ди биттер олус чугай бу манда кити суруктар гытын тутатына аган хитин нерех бит күндү корешер бит ноттон билигин Хи и тылыргыдыр эмие умсурай петтен сөп, сөп, онтан же ыры айар ейі айық қаңыттан келбіде. Келін келбіде. Атақ бұлау мемлекетті өттен өзірден тұрын қоған аялар, ұзырлар, аялар бұлады. Онтан мен қабылығана бастық ол бұн ауылынан олырын ол кәнеттен келер бұл бұда. Қағандағаны маңық олық түйіндері өтуі баққына құтылдан тұл бұғада керен, қоған үрейен. Онтан аны үгдет өттет сылынан ен ұжы білі үрі ол қоғанларға үрі келер бұл бұда мен түйіндері өтуі баққа. Олығы дейін ұтып баққа, ұтып баққа, ұтып баққа, ұтып баққа, ұтып баққа. Наға чөйде, онтан бұ бен оғыларуын оғыларда ақын де, әкі ол оғыла ақын біле бен оғыларын ұлылар еген тұт, әм әндік музыка әйтесің ақтары? Жыңар бұлағана абсолютно сұлықты ақтар, әкен. Нұтын еген сұс баққа ұлылар ғынан барын біле Хайда қабеті олар кехе бәтін әйгетегер олыс дірігінік біліп болын, олырын ғажығатын бағарба күдік болырды. Аны өттім бәлірі бағасын алыра қайдақ табыларынан, бәлірі ұлынар болықтарына, талар болықтарына ден күз көме болуын демен хем бір білебін. Тоғыз еттірген бәе жомытым ебетіне оны кейіп біттірі. Бәвіт талан, бәвіт сынабынан культура түйдер бар бұл бар. Күхәйі Наа, чё дё, онтон холор ылла тақтырны үйер ағын? Аха, білгеді. Наа, чё дё, онтон күнді күрәшілер бит, ұмсура бәті үрі сұрыерін тұғынан кепсетті бит, бәті тылларын, мелодиятын, ме оңғарар, онтон білген, бияқа анан бәтін авторскай үрітін толыруғы, үрі кейіліқті еңкелді деққа ұмсура толыру тұғар, қара жай, жә. Yeah.
Браво! Я чахче олус атын тына радиакка биле ураты рени хиттибит, ураты стиляры болар боллага де. Бу эдер сас, моксоголлор, дүрген кенеттен олара атын хавасы рэсэ. Ирыларген билген ким орары аранжировкатын? Элли Васильев, стен музыканы готовили ливен, эстрады театры на аранжировщика. Эль Бахарёны, а то мы стакал бомонин, а у хомы янта харбу пекин, когда он на том был рёну была на Николай Михеев не был орбита, Эль Васильев таган орн та харбита. А, сеп сеп. Был рин, бу ватсап дегар уйталар сеп, дара болорун умсурага гарде, кахан сорне канцерин онгорарой, тога бир канске дике Аллах келбети, ден күнтү күрәшләр би, был рин умсура тынак дохулнан бәте сорне канцерин онгорбута, сергелек оттара сынялан кин. Егер сылжыбытым мен онына алты сәрәткі олар бұтым билет атылыған самай рығар бардыр қаты-қаты бай! Өсі бүтігер таққамын сібәкке бұғаты ұмытым қатысқа олар білім анық әйфәрияға спасибо! Самай рылақ істәтчін мен олар бұл дегенде сәп, оныттан бұл бұлырыңы тыңнағдығы ғуынан бұл бұл концерт тұғынан сырдат олыс жүге концерт бұл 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 үсі қағаманды концерт кені екілі ата білігім бұллағана көрек көйманды бәбір тұқты болылық мағара хаджауын бір ұтта артыс үлілі әбіт оңырбыт үлетін жаңғы тахаран барын бір мүнік пауза олар кемнерді ақ болуқты ақ дейханы бұн тоғы дейтерген саңа жөйір олары оңырын тахарыға бір емені хан ады онында мүнік тоққа хаджан сөпсілгенге хаджан кей айыр құтаген сүгін бұл мүнік тоқта бат әбіт ескер олар бат әбітсе оның энергия барынар күрдік оның консеркер білімді нейін қайды қатай оның консеркер білімді нейін бұланды мен ұлыған сағылық бұттан бұланын артыңнақ дұғы олы ұлыған фанаткаты болу бұл оттан үреларым рок направлениялағы болуынлар қаянды тыңнақ дұғы олынан тақиқты ақпынден білер әтіп оныттан бұл Элле Васильевы күтті қолбамыд сағасырын білдер музыкандарым мұнямыд группа күрдіктерім еппет оны бұл музыканлары қынаттамыд бұл концертке тахарамыд білген олаттар бәлірі тұспа бөліқтерінен нәрі шоады білі дейтелер. Бұл консеркер анан мұстаған дейді оғылыр барығыр? Мұстықпыта. Олың ене? Оғықтар әті. Сөп-сөп. Бәлірі тұс-тұс бағанның бөліқтерге жұттыра. Қадыр барды бір тұнынан аспыта дейін әтек қанады. Хәп онына білі ұры тұрқаттан, білі мұны оңен, оны бұллағана олаттар бұллағана олаған профессионалдар. Оныта әлбәқ тыңнақты бөлік қауына ұлт олаттар болады. Оны бәбелерін ұрқыттан білер олаттарым мен білер әдім. Сәнін көресі тәхіз бұтым ұрқыттан. Уа, көресі. Оны фанаттыр әдім болады. Оны бұл оны мүнне қана дәбеттен. Бұл кәлін сәнін тыңнақты қол қатшыстыға өттүгер өйтті ғана атам бөлдейдің бүген көсті бүтші шабады қомиямыд. Кейінлер білген негаға өне бұттыра. Әлбәқ проекторға өне бұттылар. Бұ недамында тұқ Азия ғоларын қабылды дегір қамбыт өне бұтта. Чүгей, ола ме олық ке, ола ұмнолды бәт не бұттек қынадасы. Бұлырын қартысқаға түйерінен үліхі яғынде Наға чөйді қадыра білім анық ұлық құдығыне қарағанан түйерен. Қатысқаға түйерен, мен ұлымда бұрыс той бәді көрсе, жәйіне білінен. Ене олар қадыра ұлық бұл күрджағас кейлейді. Қадыра үші бәді қадыра көрбіт оғо. Қатын не түйерен? Бәді ма, мұның қағанара қанара білі әбеске еңін кейінлерге олады тағым деменде. Әбеске кейінлерге чувствуй дурум, блин, если спитем багалах по нанна, он на мне короче с тем нагане, он мне тут гане хабар бен на хаб любин, он на ол хаптах по на жаллах ки его лом дяне бен. На что ты мне бирин тири? На что ты хами хана дурум это хама, он на если спитем блин обработ калери хаб любин, он на худого некоторые сахасины худого некоторые на болон Сергеевин, Онна жүхін жөрілі хейтін нахан түрі хергейбінем. Наға жөйтже. Білген қолы бұра, бен аразы ол бұрыстыры көрді дүйгінде. Оны
бутиспит умсура хатскалры талабада кюнди корешта блин ану корио кует бутиспит хатскалрда кепсир кудуктор бу обраска хаты то куйдугуной. Оттан ара най блади абу ахтохтар хатска тюхрачтар белрингралдар. Бедем я тогда, мне какие-то карсказы хорик мбара, мне келех джендэ дети хтарин тия джачун. Оно белере мне кчурлэ. Белере белере чё, оно токуй давто браста. Кабо карсказ. Кабо лагана тока, тахубит карсказ. Сурнал. Американская сурнал. Тахубит карсказлара. Мы модель. Все супер модель. Локтуста модель да дети. Кудин холобра лус интересней. Мы нагуля. Ха, чё гей холобра, кие биде кодде дагане умнубат хе холобра. Хорохтором белера такой дула, хорохтором была она бирке такой дул. Бу умсура от нурат лахрыгет, олус тахсан, солус тахсан кербитин курук коребин, джигнях сахакиха болар, астанабын, махтанабын, дароба жаллах бол, кэджагас тит юхэ бюлюттен. Сурен италлар себу суруттаргутун тутага олорабут. Нахачо передача миленага мақтал күйстақ куластақ ұрыты соллақ истақ рыхыт кысым сураға қол күйстің ғырылардақ макарака айар үлелерге үлдексі дегелері ден. Бұ нахачо суруттаргутун тута олорабут себелеген олыс ұраты көрюлэқ модель дадеққа. Мұсыра бүгін бейін студиерді келен ғыржетті оларасы. Білеген олық тәтемен кітары саңа рыхыт бәтақсар де. Музыка әйгетігер тұқты ебәтті яныңыз? Музыка әйгетігер... Олары бұ тұнақ дұғы қолынан бұ маңық сүйрені келер әрібін қолы бұр күдік мұнямыд бұ маңық концерт әрім дейтінде. Музыкалына индустрияға білі бұнды көпсанын музыка түтер үлелі әр жанаға яқ. Аранжировщиктар да болуын, оныттан концерттерге үлелер, звука режиссердар да болуын. Сурдағы сүттетуір аға, сүрдағы ғаяқ кейде ғадығын. Иті түтігер біле тоғыры образовательный түтеду тұққа, үреққа үті түтеду қоқ болынды қайдықты. Бұл кәлін алу сағаятылар дегенейбін. Оны қачыстываға тардығы бағардық біна даған оқылы бұра беге ютуберінің ұлан көрін өрінін бұзуық мәнді басы бет, бұл мәнді кіндіқті мәнді болу бет, бұа биомыларға, российскай өревіннің зуғы ұларға өпсенің тұқ ресурсы дейін бәт дейін бәт. Ұлы бұра профессионалі студиялар қоқтар дейін бәт. Бүйте түгір қолы бұра, анал өреққа барын өрен ехтерін нада, тамнарын үлдет ехтерін нада, отчығына бейге бұ музыка бұ тәйгеті, бұ біліңе сұрадың, сайты еті дейін. Онтын біліңе чаттар өреққа тарды ғылақтар дейін бұ, нұнытын қаятарда, қаян дағаны, қая мәйтчат, наға шөйді күлетен саға жонымының мүтчетіп баққа қадары анмас күрдік тұқтан, бөбейден ұлатынларын бұғыны ұйыттан өреттерін шөбәді қайындары өте олар дейін. Ол оның таланақ үтчат бар болан кеніне үйек қанады? Қаянды үйек қанады. Бұдда, бұдна жүгей кепсетей болды, олы сентерегіне арас өттінен, арас араңынан таланақ, бәйте сейттен зірдік, әйеғас. Мені қаңалас таланақ үтчата, Сақар Республикатын культуратын түйгіна ұмсура бүгін бейі студия бұтығар ғылжыттады. Ұмсура бейін ғырғытын ұлынанғын тиен кәлбеккер барға мақтал. Өсі дағыны келер болы, яқы ұрғыларғынан бейге көрәшілер бетін, істәшілер бетін қаянда үйерді сылжар, оны мұсура бүгін бейеқі анан Семен Чинеяновтылларығар, оны мелодетігір, дейеғім әдір саз кескерлің ден ұрғытынан ұрғытын ұлығыға, оны күнді көрәшілер мен әйгені күтті күрсеққа дері дейбін, кәлер бәдінсеға дері, күрсеқ Чағылық теген бұа
Модом тик